Дьэ бу Триумф спорт бэлэмнэниитин киинигэр улахан быыстапка буола турар, республикатааҕы оҕолор быыстапкалара. Мин бу Марианна Давыдоваҕа кэлэн чугаһаан турабын. Баһаалыста Марианна бастан туран бэйэҕин кылгастык билиһиннэр эрэ. Үтүө күнүнэн, мин аатым Давыдова Марианна. Чурапчытааҕы спортивнай олимпийскай эрэллэри бэлэмниир интернат школаттан сылдьабын. Мин волейболунан дьарыктаммытым бэһис сылым уонна бу Дети Азии кандидаттарыгар баарбын. Бу быыстапкаҕа дьэ хайдах туох теманан кытта кэллиҥ? Бу быыстапкаҕа мин мотивационная сфера личности спортсмена диэн темабынан кыттан кэллим. Ол эбэтэр спортсмен дьарыгын туһунан, мотивацията хайдах буолуохтааҕын, психологията барыта маннык диаграмманан, научнайынан барытын таһаартаабыппын методикаларынан. Аха. Бу манна эйиэхэ ким көмөлөстө? Бу манна миэхэ тренерим уонна учууталым Акулина Николаевна көмөлөстө уонна интернеттэн көрдүппүт. Бэйэҥ спортка ситиһиилэриҥ хайдахтарый? Бэйэм спортка ситиһиилэрим диэн 2007-2008 сыллардаахха лучший связующий Республики Саха Якутия буолбутум. Уонна бу Декабрь ыйга Тындаттан кэлбиппит. Тындаҕа 10 хамаандаттан үһүс миэстэ буолбуппут. Уонна эмиэ сыл анараа өттүгэр февральга Самараҕа, Самараҕа көрсүспүт. Ол онно эмиэ үһүс миэстэ буолбуппут. Дьэ бу холобура эн бэйэн бу спортсмен киһи, бэйэн бу волейбол көрүҥэр дьарыктанар киһи бу научнай хабааннаах үлэни суруйбуккун, бу мантыгайгын атын оҕолорго тиэрдиигэ уонна бэйэн даҕаны бу ньыманан дьарыктаныыга төһө туһалааҕый диэн санаатын? Маннык тематтан туһалаах бөҕө буолла дьэ хас биирдии спортсменнарга. Тойдаххына спортсмен мотивацията суох мин санаабар, мин санаабар дьарыктаммат. Маннык иннин сыалыгар баран испэт. Ким биир хас биирдии спортсмеҥҥа мотивация баар буолуохтаах. диэн саныыбын. Ааха. Так, уонна бу диаграмма оҕоно буккум это таблица гин буга дии. Маны баана били олоххо ылан көрдөххүнэ эн санааҕар эһиги күрэхтэһэргитигэр ити эчиллэргитигэр төһө сөп түбэһэрий уонна төһө дьайарый хайтах дьайарый Бу методика Абалакова волейболга хаамай туох сүрүҥэ диэн ыстаныы Ону биир партия иһигэр волейболист уончата игин ыстанар. Ол иһин бу биһи Абалаков методикатынан маннык ыстаныылары оҥорбуппут. Спортсмен истиэнэҕэ турар. Истиэнэҕэ турар уонна мээрийдэнэр. Мээрийдэннэ уонна атаҕын маннык күүскэ размахтанан баран ыстанар. Уонна эмиэ оҥолдугатын мээрийдиир очоонун төһө улахан прыжоктааҕа биллэр. Биһи буолла инники сентябрьга гыммыппыт. Онтон бу декабрьга эмиэ хайаабыппыт онно көрөргүт курдук барыларыгар прыжоктара үрдээбит. Самый уһун прыжоктаах Соловьева Соня 7 сантиметр үрдээбит уонна Андреева Сандаара эмиэ 7 сантиметр. Сөп сөп. На үчүгэй баҕайытык үчүгэй баҕайытык истэргэ. Холоро Марианна, эн бу дьэ бу иһин улахан үлэ, бу үлэни эн төһө бириэмэҕэ маннык оҥордун? Бу үлэни мин 4 сыл ирдэһэдьабын. Ээ, ааха. Уонна оттон учууталым, тренерим көмөтүнэн эмиэ оҥордохпут дьону интернеттэн көрө-көрө хайааччыбыт. Ааха. Аа. Уонна то холобура оҕолор туох дииллэрий холобура дьэ эн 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 ол бэйэн бииргэ этилэр оҕолоргор бу бэйэн бу методикаҕын туох хатыр буоллаҕын дии. Ону кинилэр оҕолор туох дии ханыылларый бииргэ этилэр оҕолорун Туох дииллэр Марианна эн доктор наук доктор спортивных наук курдуккун дииллэр. Аа, онтон аа диэччи ону дакылааппар наада буолуо биир улааттахпына туох инникибэр наадалаах буолуо диэммин маннык дакылаатынан кырсабын. Студенный бардахпына наада буолуоҕа. Өссө сайыннаран иһэн буоллаа дии. Өссө сайыннаран иһэн буоллаа. Уонна атын туох диэн этэбин? Олор ити түөрт сыл бу дакылааккынан үлэлээбиккин атын маннык көрүүлэргэ игин конкурстарга игин кыттыбытын да бу манан. Кыттан аха. Уонна хайдах туох сыаналы ылбыккыный? Бүтүн иккис миэстэ, основном иккис миэстэ. Чэһэп, Марианна эйиэхэ үөрэххэр бу манна чинчийиигэр ситиһиилэри баҕарабыт уонна Азия оҕолоро диэн кырдьык биһиэхэ улахан оонньуу булаары турар. Онно кыттаргар, ситиһиилээхтик кыттарга баҕарабыт.